بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал ва яцал, жакъа нилъеца байбихьулеб буго цӀализе ХӀасан афандияс гӀараб мацӀалда хъвараб «Танбигьу саликин» абураб тӀехьалъе жинцаго гӀажам мацӀалде назмуялдалъун таржама гьабураб, гьесул гьеб таржама цӀализе буго, иншааллагьу рахӀман. بسم الله الرحمن الرحيم. «Танбигьу саликина» абураб дир тӀехьалъул гӀажам таржама хъвазин гӀавамазе букӀинзе. Устарасул ишара букӀанин гьедин дие, илда нахъвилълъун хъванин гӀажамалъ дица китаб. Амма тӀолабго хъвани халалъиялда хӀинкъун, хӀасил ихтисар гьабун, гьабунин дица данде. Цо-цо пайда бугел жал тӀадеги цӀикӀкӀун кканин, накълу гьабичӀеб жо дица щибго илда хъвачӀебин. ГӀарабалда бугелъул гӀалимасги хал гьабе, гӀажамгин данде бачун, ишкал бичӀчӀизе гьабе. ХӀакъалдаса вуцӀцӀарав шайтӀанун ахрас абун, хӀадисалда бугелъул бицинзе кканин хӀакъаб. Мункаралда рекъарав маймалак болъонавлъун вахъинилан бугелъул, нахъ чӀвазе кканин тӀекъаб. БацӀцӀадаб тӀарикъалде дагӀвачагӀи рахъиндал, хъвачӀого кинго гӀечӀин гӀуламааз абураб. ГӀелму гьечӀел жагьилаз гьелъул кӀалъай гьабидал, гьабизе кканин баян имамзабаз бицараб. ХӀакъаб загьирлъи гуреб, макъсуд гьечӀин щихӀибго, батӀилалде ваккарас кантӀизаре хӀакъалде, жагъалаб жо батарас битӀаралде тӀоритӀе, амма пикри гьечӀого кӀалдиб щвараб бицунге. Далиллъун накълу гьечӀеб дица рехсун гьечӀебин, сахӀихӀаб батичӀони эб дир гӀайибги гурин. Кинабго баб ахада элъул хӀасил хъван бугин, гӀажам мацӀалъ къокъ гьабун пайда гӀамма букӀинзе. Гьаб тӀехьалда жанибго жубун бугин гьеб гӀажам, гӀараб-гӀажам хал гьабун бичӀчӀизе фигьалъизе. ГӀараб лъаларелаца жудойго бокьанани, гӀажам батӀа гьабизе рухса бугин жудое. Амма кинабниги баб батӀа гьабизе лъазе, гӀарабалда рекъумо хъвазе ккела абвабал. Албабул аввалу ян, элда релълъун киналго, гӀажам хъвалелде цебе хъвала гьел рехсичӀого. ГӀажам босараб накълу китабалъул баянги хъвачӀого бегьиларо тӀехь божараб букӀинзе. الباب الأول في بيان عدم جواز التصدر للإرشاد لمن ليس له إجازة صحيحة وإذن صريح من طرف الشيخ الكامل، وفي بيان وجوب الاعتراض على حاله. ТӀоцебесеб баб буго гӀадамал тӀоритӀизе сахӀихӀаб ижаза камилав шайхасдасан гьечӀев чи бегьунгутӀи, гьединго гьесде инкар гьабизе, гьесул хӀалалде тӀадаб букӀиналъулги хӀакъалъулъ. Муридасулъ тасарруф, таъсир гьечӀев шайихго гӀавамаздаса эсул батӀаяб жого гьечӀо. ХӀатта ангӀамаздасан эвги къосарав вуго, эсда инкар гьабизе киназдаго тӀад буго. Живгоги гӀадада хун, гӀадамалги хвезарун, камилазухъе инзе халкъ гьукъиялъе гӀоло. Бичасул тӀарикъалда тӀаде бидгӀаби журон, тӀарикъалдаса чагӀи нахъе чӀваялъе гӀоло. Изну гьечӀо шайхасул фасадал гӀемерлъула, къатӀигӀу тӀарикъасул мунагь гӀиси букӀула. Борохьалда данделъи эсда данделъилъило лъикӀилан абун буго Багьжаталдаги бицун. Эсда аскӀо гӀодов чӀей загьираб питна буго, шайтӀаналдехун сухӀбат эсдалъило лъикӀ буго. Изну гьечӀев шайхасул иршад къабуллъуларо, эс азкарал малъизе бегьуларилан абун, къавмалъул ижмагӀ буго, киналго рекъон руго, силсилаялъулъ гьечӀев Издаса рикӀкӀун гьечӀо. Изну гьечӀесе файиз кихӀинго букӀуларо, арвахӀаца эсие жавабги гьабуларо. Аварагасул эсде баркат-файиз бачӀуларо, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахъе вачахъаравлъун вукӀула эзда аскӀов. الباب الثاني في بيان أن المجذوب المجرد لا يجوز له أن يتشيخ ولا أن يكون مربيا للخلق. КӀиабилеб баб буго гӀицӀав мажзуб, ай Аллагьас жинцаго гӀагар гьавурав, жиндирго рахӀматалдалъун гӀагар гьавурав, тӀарикъаталъул нухал хӀалтӀизарун гурев, Аллагьасде щварав мажзуб, гьес шайихлъи гьабизе бегьуларо, гьединго халкъ тарбия гьабизеги гьесие бегьуларо. ТӀарикъаталде лъугьун макъам бихьичӀев мажзуб, гьесул иршад шайихлъи бегьуларилан буго. Эс нухманлъун тӀовитӀи ресго гьечӀеб жо буго, эсул мисал бецав чи нухда инзе лъаларев. Живго бецав далилас хадув чи вачанани, кӀиявгоги гьалаклъи цӀакъ якъинаб жо буго. БихьичӀеб жоялъул хӀал инсанасда кин лъалеб? Лъалареб жо лъицаго чидада кин малъилеб? ХӀажалде щвечӀев чияс хӀажиясе далиллъи гьабизе рес гьечӀебин бичӀчӀа дуда бицараб. Мажзуб лъимер гӀадав чи жиндий вилаят гьечӀев, жиндилъгоцин тасарруф гьабизе бегьуларев. Жегиги эсул мисал Маккаялде щварав чи гьаваялдаса хъамун нух рахъго бихьичӀого, нухалъул хӀакъикъатал эсда гьикъун кин лъалеб, бихьизего бихьичӀеб жо эсда бицизе кин лъалеб? АлхӀамдулиллагь.